Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Маин пусйымон луиз та нунал? Вакчияк. Куать нылпи приёмной семьяын улэ, сюлэсь ятырзэ опека амалъя будэто. Таӵе лыдпусъёс туннэлы Кизнер ёросын. Лакатыжма гуртысь Мокшинъёс кык пинал будэто. Кун Кенешын туннэ элькунысь егитъёс понна тодэ ваён урок радъяськиз. Элькун парламентын таӵе ужрадъёс ӟеч сямен пыӵазы ни, араз куинь пол ортчыло. Туннэ Ижкарын «Театр но нылпиос» нимо нырысетӥез Россия фестиваль-конкурс сӥё-дано усьтӥськиз. Удмуртие пӧртэм улосъёсысь нылпи театръёс люкаськизы. Рос-прос та но мукет иворъёс. Удмуртиын но сюресъёсты тупатъян-выльдон ужъёс кутскизы. Туннэ тямыс иськемлэсь ятыр сюресъёс вылэ асфальт вӧлдэмын. Сюресчиослэн туэлы чакланъёссы миым мындагес ик. Сӥзьылозь ог 100 иськем сюресъёсты выльдыны. Ижкарысь Сарапулэ мынон тракт вылын кык иськемлэсь ятыргес сюрес вылэ асфальт вӧлдэмын ни. Ужъёс нуисько быдэсак уродмем люкетъёсын. Ӧнерчиос верамъя, соосты тупатъяны уг луы ни. Туэлы висъям коньдон вань сюресъёсты выльдыны уз тырмы. Соин ик унояз трассаос вылысь тӧл ӵоже кылдэм гопъёсты кышъялозы, ӵошкатозы. 90 сюрс пала дышетскись пиналъёс туэ гужем школа лагерьёсын шутэтскыны быгатоз. Со понна бюджетысь 300 миллион манетлэсь трос уксё висъялозы. Ӧнерчиослэн верамъёссыя, 800 лагерьёс ужалозы. Со школа лагерь, тазалыкез юнматонъя, туризмъя но мукет ӧръёсъя. Тодмо луиз путёвкалэн шоро-куспо дуныз — 11 сюрс манет пала. Ижкарысь нылпиослэсь шутэтсконзэс радъяны 70 миллион манет висъямын. Ваньмыз кар сьӧр лагерьёс куинь толэзь ӵоже ужалозы. Но «Дружба» лагерен кӧткыль висёнэн герӟаськем учыр бере мукет учреждениосты но золгес эскерозы. Туннэ одӥгез но лагерь ужаны лэзись кагаз ӧз басьты на. Но кар администрациын но дышетонъя министерствоын та пумысен шугъяськонъёс уз кылдэ, шуо. Куать нылпи приёмной нимаськись семьяосын улэ, сюлэсь ятырзэ опека амалъя будэто. Таӵе лыдпусъёс туннэлы Кизнер ёросын. Лакатыжма гуртысь Мокшинъёс кык пинал будэто. Кузпалъёс понна пизы но, нылзы но мурт ӧвӧл асьсэлэн. Где я? Нет у меня тут. Нету тут ещё тебя. Женя та семьяын кыкетӥ арзэ улэ, но паймемез выль анаез но атаез борды дышемзэ возьматэ ни. Вынызлэн тӥни кӧня туспуктэмез, нош солэн одӥг гинэ. У меня одна фотка. Да, у тебя одна. У него вон сколько много. Лакатыжма гуртын улӥсь Мошкинъёс кык пиналъёсты будэто. Одӥгаз учыре но та нылпиос та кышномуртлы но воргоронлы мурт луо шуыны кыл уг пыры. Бадӟым пизылы 18 арес ни. Дорысьтызы сое шедьтыны ӧз пӧрмы. Влад школаез йылпумъя, соин нуналызын котькуд минутэз гожъямын. Вылаз ик спорт секциез но кельтыны уг яра. Пимы милям спортом заниматься каре. Со кубокъёсыз, грамота, медальёс. Анаез но атаез пиенызы данъясько. Влад ожгар вузэ пырыны дасяське. Ваньмыз пӧрмиз ке, дорысьтыз кошкоз. Ӵапак со ик кузпалъёсты семьязы кыкетӥ пиналэз басьтон малпанэ вуттӥз. Бадӟым пизылэн одӥг гинэ куронэз вал: сузэрез кӧй медам луы. Семьяе куриськем со ачиз. И тӥни сразу предложили, озьы. Ми сразу мынӥм но. Ӟыгыръяськыны яратэ. Сразу авам пуксиз со. Кузпалъёс мурт пиналэз доразы басьтон сярысь малпаськыкузы кенешизы: пичи пиналэз ум басьтэ. Валэктыны солэн мукет анаез но атаез вань шуыса секыт луоз. Чтоб мед ваозы ни кадь, тӥни шедьтӥ ни ваосьсэгес. Чтоб мед тодоз ни со, что, чтоб сэре берло валэктоно медаз луы ни солы, что со не родной шуыса. Неши соин-а, мар-а, воксё пичизэ уг поты вал. Доброжелательёс же трос луо. И соин. А татын ни тодэ дак. Ну, как бы спокойнейгес, а мар-а. Туннэ Кизнер ёросын куинь приёмной семьяос. Гужем шорын эшшо одӥгез кылдыны кулэ. Та дыре ужкагазъёс дасяло. Нош опека амалъя сюлэсь ятыр семьяосын пиналъёсты будэто. У нас таких, чтобы вернули ребёнка от того, что они не хотят им заниматься, не было. То есть там бывает, что бабушки в силу своего возраста уже не могут. И то этих семей берут те же близкие родственники этой семьи. Такое у нас было в том году, два таких случая. Кизнер ёросын секыт улон югдуре сюрем нылпиосын уж умой радъямын. Татын 2005-тӥ арын усьтӥзы приют. Табере туж ӧжытэз, мийым одӥгез пинал но нылпи юртэ ӧз кошкы. Ваньмыз семьяосы интыямын вал. Женяез но приютысь вайизы, Уваысь. Нылашъя адӟиське, со выль анай-атаез бордын шудо. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Кенешын туннэ элькунысь егитъёс понна буре ваён урок радъяськиз. Ожгарчиослэн подвигъёссы, фронт мышкын тыршем адямиослэн уен-нуналэн тыршемзы, кунмылэсь историзэ, Быдӟым ожын вормонлэн дуныз сярысь вунэтыны уг яра. Кун Кенешын историез тодэ ваёнъя та выллем пумиськонъёс ӟеч сямъя араз куинь пол ортчыло. Удмурт шаер Вормонэз дыронын бадӟым инты басьтэ. Ожтӥрлык поттӥсь заводъёс лумбыт ужаллязы, адямиос фронтлы ас вакытаз юрттэт вуттон вылысь куинь сменаен тыршизы. Чугун сюрес лэсьтон, гурт удысын сиён-юон поттон — ваньмыз со историысь ӵушонтэм чуръёс, калыкмылэн зэмос подвигез. Будӥсь егитъёс сое тодыны кулэ. Туннэ историез кырыж верасьёс но тырмыт. Куд-ог кунъёсын пусъё, фашистъёсты Англия но Америкаысь огазеям штатъёс вормизы шуыса. Нош со озьы ӧвӧл. Основной груз лёг всё же на плечи нашей России, нашего Советского Союза. И это мы должны все помнить, это должны мы чтить. И это нести с собой долгие-долгие ещё годы вперёд. Историысь чуръёсын, тунсыко учыръёсын тодматӥзы элькун кивалтӥсьёс, Кун Думаысь депутат Алексей Загребин, Удмуртиысь ожгар комиссар Александр Комлев, «Долг» огазеяськонысь азьветлӥсьёс но мукетъёсыз. Тунсыко адӟытон дасязы йӧскалык лыдӟиськонниысь ӧнерчиос, ож вакытэ печатлам книгаосты поттӥзы. Туннэ нуналлы туж ни тунсыко со война, ож вакытэ потэм книгаос. Малы ке шуоно, тани ми тани учкику, сое дасяку адӟытонэз, валамы, кыӵе гинэ книгаос ӧвӧл вылэм потэмын, хотя ож вакыт, но пото вылэм туж трос книгаос, да, озьы ук тани дышетскон книгаос но пото вылэм. И тани тунсыко туннэ нуналлы, кылсярысь, ветеринарияя удмурт кылын книгаос потылэмын война вакытэ. Ар ӵоже Кун Кенешын та выллем куинь пумиськонъёс ортчыло. Атыкай музъемез утисьёслэн нуналзылы сӥзем 9-тӥ куартолэзьлы но Быдӟым ож кутсконлы, 22-тӥ инвожое. Александр Бекузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарлэн нуналэз туэ куинь нунал пусйиськоз. Солы сӥзем ужрадъёс кутскозы 10-тӥ инвожое. Нырысетӥез нунал азбарлэн нуналэз улсын ортчоз, кыкетӥез ёрослэн, нош куинетӥез, 12-тӥ инвожо, Россилэн нуналэныз герӟаськыса радъяськоз. Праздникез радъянъя комитет толэзь пала ужа ни. Та дыр ӵоже ог 140 ӵектон-дэмланъёс вуизы ни. Тужгес но пусъемонъёсыз улонэ пыӵатэмын луозы. Туэ Ижкар кылдэм дырысен 257 ар тырмиз. Солэн зэмос нуналэз 10-тӥ оштолэзь. Но коньдонэз шыръян но шулдыр куазен пусъён вылысь сое трос аръёс ӵоже ини Россилэн эрик басьтон нуналаз, 12-тӥ инвожое пусйиськом. Со улсын трос пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Нош туэ программа эшшо но узыргес луоз. Кыӵеен тӥ адӟиськоды Иж тыметлэсь ярдуръёссэ? Ма отын луыны кулэ? Ижкарын тыметлэсь ярдурзэ тупатъян-чебертонъя ӵектон-дэмланъёслы кутскон сётэмын. Соос вылэ пыкиськыса нырысь технической задание, собере проект дасялозы. Туннэ Иж тыметлэсь ярдуръёссэ чебертонъя куинь концепциос дасямын. Отчы пыртэм ӵектонъёсты куара сётон мынӥз ини мерлыко сетьёсын. Кар администрация куд-ог дэмланъёсты лыдэ но басьтӥз ни. Кылсярысь, калык ӵектэ проектэ Подборенко шурез чылкытатон ужъёсты пыртыны, яхт-клуб пуктыны. Ӧнерчиос оско, матысь дыре эшшо но тунсыкоесь дэмланъёс вуозы шуыса. Соосты гожтыны луэ кар администрацилэн сайтаз. Удмуртиын шыр висёнэн черлан куинь учыр шараямын ни. Со сяна, эшшо 20 адямилы сыӵе диагноз пуктыны быгатозы на. Туннэ эскеронъёс мыно. Ӧнерчиос верамъя, шыр висёнэн югдур миым сярысь умойгес. Со куазь салкым возиськемен герӟаськемын. Калык инкуазе трос уг пота на, но шуныт кариськемен, сад-бакчаосын мерттӥськон ужъёс кутскемен шыр висёнэн черлан учыръёс йылыны быгатозы. Соин ик ӧнерчиос сак луыны, черлэсь утиськонъя куронъёсты быдэсъяны курыса вазисько. Студент отрядъёсы пыриськись егитъёс целинае потыны дасясько. Гужем ужан вакытсы кутскон азьын дышем сямъя студент отрядъёс огъя ужрадазы люкаськозы. Туэ со 26-тӥ куартолэзьлы чакламын. Элькун кивалтӥсьёс егитъёслы ужан удысъёссыя путёвкаос сётозы, сӥзёнъёссэс вералозы. Удмуртиысь студент отрядъёс понна таиз гужем нимысьтыз пусйымон. Движенизэ кутскем дырысен 50 ар тырме. Котырес лыдпуслы сӥзем валтӥсь ужрадзы сӥзьыллы чакламын. Нош со дырозь егитъёс ужанъязы сое сӥё-дано пусйыны дасяськозы. Шаерысьтымы 1700-лэсь трос егитъёс ужалозы туэ студент отрядъёсын. Валтӥсь удысъёссы — лэсьтӥськон, гурт возёслы юрттон, нылпи лагерьёсын но поездъёсын келяськись луыса ужан. Егитъёс оско, студент отряд — со ужан удысъя огазеяськон гинэ ӧвӧл. Со эшъяськон кузьма, сямъёсты кыдатӥсь, ватсаса тодонъёс сётӥсь, быгатонлыкъёслы дышетӥсь аспӧртэм школа но. Студенческий отрядъёс — со сыӵе бадӟым площадка творческий развитиелы адямиослы, личный качествоосыз проявить карыны, гужем ужаны секыт, вот, стойкостьсы адямиослэн будэ. Собере сентябрьысен майёзь милям подготовительный период нимаське. Вот. Туж пӧртэм трос мероприятиос милям ортчо, творческой, спортивной мероприятиос. Туннэ Ижкарын «Театр и дети» нимо нырысетӥез Россиысь фестиваль-конкурс ужзэ мытӥз. Шаерамы пӧртэм улосъёсысь ужрадлэн финалаз потэм 13 нылпи театръёс ужъёссэс возьматӥзы. Куатез Удмуртиысь, кылемъёсыз Татарстанысь, Башкортостанысь, Чувашиысь, Марий Элысь, Ярославль, Ростов но Архангельск улосъёсысь. Ужъёсты дунъялозы элькунысьтымы но Москваысь вуэм жюри. Кыӵе мылкыдын пумитало пиналъёс Россиысь фестивалез, таяз адӟытонамы. Фестивалез усьтӥз «Ватка» этностудия. 20 минутъем ярдуртэм нюлэс возьматонзэс конкурслэн куронъёсызъя 30 минутозь выльдӥзы. Соин валче адӟытонзы эшшо но яркытгес луиз, шуо нылъёс. Егит артистъёс кышкамзэс уг вато, соос понна та нырысетӥез бадӟым сцена вылын асьсэзэс возьматон. Нырысьсэ сыӵе бадӟым фестиваль, со всероссийский ещё, и, ну, мон кышкасько, но мылкыды тоже умой, малы ке шуоно, мон аслам театральной студиеным, яратоно нылъёсын, и, ну, мылкыды бурдъяськемын. Нош кивалтӥсьсы нылпи театр улӟемлы шумпотэ. Татын пиналъёс театр ужен тодматско. Ӵапак таӵе фестивальёс пичи комнатаысь студиослы бадӟым сцена вылэ потыны луонлык сёто. Нылпиос ог-огенызы тодматско, адӟем каро. Татын ик литератураез, драматургиез, поэзиез мургес валало. Милям сценамы ӧвӧл, асьмелэн студиямылэн бадӟым сцена. Соин ик, кызьы шуиз вал Анатолий Эфрос, пичи комнатаын репетировать карыса, бадӟыме выжиськод ке, воксё мукет спектакль. То есть ыштэ, пичи комнатаын ужаса бадӟым сцена выл. И мынам али тоже мылкыды сыӵе, кызьы шуод ай, мар пол пӧрмоз туннэ, кызьы соос вормозы-а та бадӟым сценаез. Потӥз финалэ Пичи Пурга ёросысь «Кузеликар» театрлэн «Улон бинь гозы» ужез. Флор Васильевлэн кылбуръёсызъя спектаклез дасяз Ольга Туктарева. Нырысьсэ спектакльзэс 2000-тӥ арын Марий Элын ортчем калык куспо нылпи фестивальын возьматӥзы. Азьлань улонмес тодыса кадь пуктэмын вылэм ужмы, шуэ режиссёр. Дыр ортчыса но адӟытон туала улонлы тупа, шуэ. Со ведь туж югыт кылбурчи. Асьме, тани асьмеос озьы малпаськом, со туж, а солэн ведь котькыӵе дыръёсыз вал. И мынам син шорам йӧтӥз, куке мон нырысьсэ соин тодматскыны кутски, не чылкыт, яркыт, югыт кылбуръёсыз, а вот малпаськытӥсь кылбуръёсыз, философский кылбуръёсыз мыным больше кельшо солэн. Озьы ик куинь нунал ӵоже адӟыны луоз пӧртэм Россия улосъёсысь но каръёсысь сизьым нылпи коллективъёсты. Дунъялозы соосты элькунысьтымы но Москваысь культура удысысь дано адямиос, артистъёс, бадӟым театрысь режиссёр. Такого фестиваля у нас ещё не было. Вот именно фестиваля, где уклон идёт на национальную литературу, национальные языки, на то, какие народы и народности населяют нашу великую родину, а у нас более 400 народностей в нашей замечательной стране, и мне кажется, это очень интересный вариант соединения и разной языковой принадлежности, разной национальной принадлежности в единую большую страну. Жюрилэн ёзчиезлэн верамезъя, туннэ быдэс Россиын 50 сюрс пала нылпи театр коллективъёс лыдъясько. Туннэ кутскон сётэмын со театръёслэн быгатонлыкъёсынызы рос-прос тодматскыны, азьпалан та уж ӝужалоз но кужмоялоз шуыса оскыны. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тани туннэ ваньмыз. Профилактика ужъёсын сэрен вордӥськонэ ӵукна иворъёсмы эфире уз потэ, учке милемыз 15-тӥ куартолэзе ӝытазе. Ӟеч луэ, умой шутэтске.